Hi guys! So for today's video, nagluluto ako han amon sura. An amon sura yana is, di, naliwat. Tinola tapos prinito. Waray ko na iwit. Prinito ko na kanina an amon kuan, an amon calories ka pa. Uy, uy, sana all. Waray ko kami. Uy, uy, sana all. Tinola ko na lang na maluto. Hi guys, my name is Cassie Arellano. Welcome to my vlog. So for today's video, mga kaputik, magluluto kita ngay-an hin sura. An amon sura yana is tinola ngan prinito nga isda. Badaw diri rumamay nga saragwakon. Waray ko na igpakita ha iyo an akon pagtiros han lamas tapos an pagparot han patola kay tungod ngani nagbi-video call kami han amon GC, badaw diri rumamay nga saragwakon, sana all may GC. Ngan kahuman ko tidto lisuon tapos ibanan an kalayo, kumadi naman liwat ako ha gawas kay tungod ngani nga mapalit ako hin ice, badaw diri rumamay nga saragwakon. Ayaw niyo pag-asiha it akon utong kay utong na la hit nagdidinako ha akon. Charas! Super OA. Upay daw ngani nga diri yana mapaso. Badaw kon mapaso ini, diri gud magtigawas kay akon mag-iitom. Charas! Super OA. Inarte na lugod an person, baga la mabusag nga saragwakon. Ngan pag-abot ko ngadi han tindahan, tigda gadayon ako nga pumalit kay bangin masunog an akon ginpiprito, badaw diri rumamay nga saragwakon, waray gud kami igsusura. Upay daw ngani, waray may napalit, badaw kon may napalit pa adto, hiuuri gud man an person, charas. Ngan kay syempre, nakapalit naman kita hin ice, mabalik na kita liwat ngadi hit aton balay nga saragwakon. Ngan pag-abot na ako ngadi han balay, akon dayon paglisuon an prinito kay badaw diri rumamay nga saragwakon, bangin masunog, waray kami pagkakaunon. Syempre, an ice, igbubutang ko na liwat ngadi hit pitchel kay para maghagkot na tubig. Basta aton diri pa naka-follow ha akon, pag-follow na kamo kay para updated kamo hit akon mga video. Ngan pati na la liwat ha akon YouTube channel, pag-subscribe kamo, damo nga salamat, ngan tubtob na la dinhi. Bye-bye!